Head sõbrad, täna jätkame kohtumõistjate raamatu ühe valusaima ja õpetlikuma teema käsitlemist. See on teema, mis puudutab ka 21. sajandi kristlasi. Kohtumõistjate raamatu alguses seisab lühike, ent päris hirmutav lause. Ja kui ka kogu see sugupõlv oli koristatud oma vanemate juurde, tõusis pärast neid teine sugupõlv, kes ei tundnud Issandat ega ka mitte neid tegusid, mis ta Iisraelile oli teinud. See on kohtumõistjate raamatu 2. peatükk, 10. salm. Kuidas see sai juhtuda? Kuidas sai põlvkond, kelle vanemad olid kogenud Jumala õnnistavat kätt, näinud Egiptusest väljumist, Jordani ületamist ja Jeeriko müüride langemist, nii kiiresti läbi kukkuda? Mis siis on see sellise läbikukkumise olemus? See ei olnud ju intellektuaalne teadmatus. Neil oli Jumala kohta teoloogiliselt küllaldaselt teadmisi. Mõned neist olid lapsepõlves isegi Jeeriku langemist pealt näinud. Nad teadsid Issandast ja tema tegudest küllaltki palju, aga nad ei tunnistanud teda oma elu Issandaks. Me puutume siin kokku nii-öelda teise põlvkonna sündroomiga. Sündroom on teatud haigustunnuste üheaegne esinemine. Antud sündroomi olemus väljendub leiguses ja ükskõiksuses eelmise põlvkonna usuelu kogemuste vastu. Kujutlegem ette olukorda, kus isa on olnud suurepärane mägironija, vallutanud maailma kõrgemaid tippe. Tema elutoas ripuvad hämmastavad pildid hingetust tegevatest kõrgustest ja võitudest. Poja jaoks on see kõik vaid mõttetus. Harva ja ükskõikselt peatub ta pilk isa auhindadel. Teise põlvkonna sündroom on levinud ka 21. sajandi kristlaste hulgas. Seda tuleb ette isegi piiblikoolides ja vaimulikes seminarides, kus Jumala sõna päevast päeva uuritakse. Filosoof Erich Fromm on öelnud, et armastuse vastand ei ole viha, vaid ükskõiksus. Kuid ükskõiksus ei ole ainult passiivne hoiak, sellel on kalduvus levida nagu põranda švammil. Me võime ükskõiksust märgata kõikjal, see on võimetus oma mugavustsoonist väljuda. Aga pöördume nüüd kohtumõistjate raamatu juurde tagasi ja küsime, miks Iisraeli suguharud läbi kukkusid ja kas on olemas mingit rohtu teise põlvkonna sündroomi vastu. Vastust otsides hakkavad silma mõned asjaolud ja ühtlasi ka võimalused selle sündroomiga võitlemiseks. Kõigepealt nad olid oma olukorraga rahul. Jumal oli käskinud maa vallutada, kuid ometi jäid suured alad ikkagi vaenlaste kätte. Esimene põlvkond alustas hoogsalt, aga teine põlvkond leidis, et neil on kõik eluks vajalik olemas ja rohkem pole vaja. Milleks veel kellegagi tüli norida? Me ei tohi piirduda eelmise põlvkonna saavutustega, need on vaid tänase elu vundament, millele edasi ehitada. Pooleli jäänud tööd tuleb jätkata. Vaimulik elu võitlused tuleb uuesti üles võtta, sest Jumalal on uudismaad ka tänasele põlvkonnale. Selle tõttu siis väärtusta vanemate pärandit ja võite selle eest. See, mida me oleme ise välja teinud ja mille eest ka võidelnud, on palju väärtuslikum kui see, mis meile lihtsalt sülle on kukkunud. Me kõik peame võitlema, et saavutada need eesmärgid, mis Jumal meile on tõotanud. See võitlus ei ole võitlus liha ega verega,
vaid see on vaimulik võitlus. Mõned asjad meie elus on aga nagu astelihus, mis hoiab meid alandlikuna ja Jumalast sõltuvana. Teiseks, nad võtsid Jumala õnnistusi iseenesestmõistetavatena. Issand oli neid hoiatanud, et kui nad saavad suured linnad ja head kojad, kaevud ja istandused, mida nad pole ehitanud ega rajanud, siis ei tohiks nad Issandat unustada. See on 5. Moosese raamatus. Ja Püha Vaim pidas seda hoiatust nii oluliseks, et kordab seda pühakirjas lausa 2 korral. On väga inimlik, et kui oleme õnnistatud maiste varandustega, kaotame kergesti silmist Jumala enda ja pöörame kogu tähelepanu õnnistustele endale. Meie tähelepanu pöördub nii-öelda kristlik elu lisanditele, maisele rikkusele, tervisele ja meelelahutustele. Parim kaitse usuelu fookuse kaotamise vastu on tänu. Mitte Jumal, vaid meie ise vajame tänu. Tänamatus pole mitte ainult ebaviisakas ja rumal, vaid ka eluohtlik. Seal, kus õitseb tänu, sureb ükskõiksus välja. Ja lõpuks nad unustasid Jumala tõotused, tema sõna. Nende kuulekus rajanes traditsioonidel, mitte isiklikel piibelikult põhjendatud veendumustel. Nende mälestuste seintel olid küll pildid isade tippelamustest ja imelistest kogemustest elava Jumalaga, aga need ei läinud neile endile korda. Isade diplomid ja medalid tolmusid. Ainuke ravim sellise ükskõiksuse vastu on süveneda Jumala tõotustesse, uurida nende tähendust meie isikliku usuelu jaoks, lasta nendel tõotustel end isiklikult kõnetada ja seda kõike tänapäeva kontekstis. Kuid on veel üks asjaolu, Jumal ei loobunud ka selles olukorras oma rahvast. Ta ei vastanud ükskõiksusele ükskõiksusega. Kohtumõistjate raamatu 3. peatükis 1. 2 salmis ütleb, öeldakse, et Jumal jättis tõotatud maale paganlikud rahvad alles, et nende läbi oma rahvast ikka jälle proovile panna. Miks? Selleks, et Iisraeli rahvas õpiks sõdima. Kas Jumal oli huvitatud ainult loengutest sõjapidamise kohta? Ei, ta oli huvitatud rahvast, kes keset eluvõitlusi õpiks teda usaldama. Sest võit ei tule mitte inimeste julgusest või osavusest, vaid Jumala truudusest inimeste vastu, kes teda usaldavad. Just seda pidi kogema ka järgmine põlvkond. Sageli me küsime endalt, miks on meie elus nii palju probleeme ja takistusi. Miks ei ole ühtki täiuslikku kogudust? Vastus on, Jumal kasutab neid raskusi selleks, et õpetada meile vaimulikku võitlust. Keset raskusi ja kaotusi tuleb esile meie südame tegelik olukord. Meie reaktsioon kurja suhtes näitab, kes me tegelikult oleme. Meie tegelik eesmärk peaks olema võit kurja üle Jumala abi ja väega. Ja sõber, teine põlvkond on kutsutud võitlusele ja kasvule. Suurim oht on ükskõiksus ja osavõtmatus. Oled sa ükskõikne pealtvaataja, kes haigutab vanade lugude peale? Või oled sa võitleja, kes toetub Jumala tõotustele, et astuda vastu raskustele, mille kaudu Jumal sind tahab kasvatada? Kasuta eelmise põlvkonna kogemusi vundamendina, millele ehitad uute õnnistuste koja. Ole võitleja. Mõtle hetkeks vähemalt ühele valdkonnale oma elus, kus on su vaimuliku elu võitlus kuidagi pooleli jäänud.
Järgmisel korral räägime inimese patust ja Jumala vihast. Suur tänu, et võtsid aega mõtiskleda teise põlvkonna vaimulike võitluste üle. Aga seniks siis kohtumiseni.